Lau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era osodrigi ena veivalenivola vavola ni FNPF nikua na meba ena nodra gadreva me ra vakaivotavota ena 1000 na dola kei na 5000 na dola. Sa sogo nikua na kena ciqomi na ivola kerekere, ia me yacova ena noa, rauta ni 133,000 taucoko na levu ni kerekere e ciqomi, ka tiko ena 42.8 na milioni na dola na levu ni ilavo e sa soli oti vei ira na meba. Namaki me na toso cake na iwiliwili oqori. E rairai ki na mataveilewai mai Nasinu ena yakavi edaidai e dua na draiva ni tekisi yabaki 47, beitaki ni a vakamavoataka na watina e liu kei na nona itau. O Rakesh Narayan e beitaki ena dua na cala ni sasaga laba kei na dua na cala ni veivakamavoataki. E yaco na vakacalaka ena noa ena tautuba ni sitoa nei Shop and Save mai Nakasi, ena kacivi tale ena ika30 ni siga ni vula oqo. Ena tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa ena vuku ni kisi me baleta na goneyalewa yabaki 14, o Mere Alievu, ka kunei na yagona ena Moniti ni sa davo matemate toka ena dua na batini baravi mai Deuba. Ena vakotori tiko ni mataka na yagona. Tukuna o Brigadier General Sitiveni Qiliho ni a sa tauri tu vakavesu e dua na lewe ni vanua, ia sa sereki tale se tomani tiko ga na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, vakadeitaka o Dr Mahendra Reddy na minisita ni vuli ni ra na vukei na veikoronivuli era sotava na vakacaca ni cagilaba mai na matanitu me baleta na nodra vakavakarau ki na sotasota ni Coca-Cola Sevens, Coca-Cola Games ena vula ka tu mai. Tukuna o Reddy ni sa soli tiko e 3000 na dola ki na dua na koronivuli e vakacacani. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sawaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.